Тӗнче шайӗнчи опера солисчӗсем тата дирижерсем. Ҫитес эрнере Шупашкарта Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ иртет. Музыка уявӗн программипе журналистсене паллаштарчӗҫ. Фестивале юлашки ҫулсен премьерисене пухнӑ. Уяв чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Джузеппе Верди композиторӑн «Отелло» оперипе уҫӑлӗ. Тӗп партисене Мускаври Геликон опера солисчӗ Вадим Заплечный тата тӗнче конкурсӗсен лауреачӗ Екатеринбургри театр солисчӗ Елена Дементьева шӑрантарӗҫ. Унсӑр пуҫне фестивале кӳршӗ регионсен театрӗсем хӑйсен опера мюзиклӗсемпе хутшӑнӗҫ. Марий Элтан «Любовь к трем апельсинам» ятлӑ оперӑпа килеҫҫӗ. Ну, ку тарана ҫитсе театр историйӗнче пулман-ха вӑл. Пирӗн оперӑпа балет театрӗн историне илсе калатӑп. Чулхуларан килеҫҫӗ. Коко Шанель «Страницы жизни». Ну, кунта мӗн каласа хӑварас килет пирӗн Шупашкарта пурӑнакан, но пӗтӗм тӗнчипе паллӑ ӗнтӗ Игорь Дадиани художник хутшӑннӑ ку спектакле кӑларнӑ чухне. Унӑн ӗҫӗ тӗлӗнмелле чаплӑ тесе калаҫҫӗ. Раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче гала-концертра сцена ҫине тӗнче оперин ҫӑлтӑрӗсем, Раҫҫей, Серби, Грузи солисчӗсем тухӗҫ. Анчах ҫакӑнпа фестиваль вӗҫленмест. Раштавӑн улттӑмӗшӗнче республикӑри оперӑпа балет театрӗ Йӗпреҫ районне концертпа кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов.